ko e langi ʻi mamae, ka ʻoku tuʻu moʻunga fau, ʻo faingataʻa ʻa e hake ʻa fē te u aʻu ki ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, hāʻele mai ki he polokalama ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko eni, hono ngaahi folofola, fakamaama ʻi homau ngaahi ongoʻanga, teu ʻaki ʻemau ngaahi malanga, homau ngaahi fatongia, ngaahi feohiʻanga pakipaki, kae ʻumaʻā ʻa e tēpū ke ofongi maʻu pē fakaʻaho homau laumālie, ko e ʻuhinga ko ʻemau feohi pea mo e pilikimi mo e ʻAfiona mei taimi ki ʻitāniti ʻi he fonongaʻanga ni. Tāpuekina e platform, tāpuekina mo koe Sīsū, pea mo e polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, huafa Sīsū Kalaisi Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu mei heʻetau polokalama fakauike, ʻetau polokalama ako Tohi Tapu, pe ko hono kinikini, pe huluhulu e ngaahi folofola, e ngaahi Sāpate kimuʻa, ko e ʻuhinga pē ke tokoni kia kitautolu fakamalanga, tokoni kia kitautolu kau akonaki, ʻa e meʻa tēpū hangē ko e lotu ʻo kamata, kia kitautolu e ngaahi feohiʻanga pakipaki, tau ngāueʻaki e ngaahi folofola ko eni ke talanoa feohiʻanga meʻa lelei, ʻa e meʻa tēpū tokoni, pea ofongi fakaʻaho, fakauike pē hotau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai, pea mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga kotoa ki ai. Ko e ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni, tefito ʻetau talanoa, manatuʻi ko ʻetau huluhulu pē e ngaahi folofola ko eni, ʻomai ha ngaahi tefitoʻi fekau, ngaahi tefitoʻi fakamaama, ngaahi potu te nau afo taha kotoa ki ai, pe ko fē pē ha potu folofola te ke malanga ai, ka ʻoku tokoni kotoa e ngaahi folofola ko eni ke fakamaama ha tefitoʻi fekau, tefitoʻi akonaki, te ke tefito ai haʻo malanga. Te tau talanoa ʻi he Saame 91, pea ko e veesi 1 ki he 2, pea mo e veesi 9 ki he 16, Teutalōnome vahe 26, veesi 1 ki he 11, pea mei he Fuakava Foʻou, ko e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 10, veesi 8 ki he 13, kae ʻumaʻā foki e Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Luke, vahe 4, pea ko e veesi 1 ki he 13. Sai, ʻuluaki ko e Saame 91. Saame 91, veesi 1 ki he 2, veesi 9 ki he 16. Te ke toki maʻu faingamālie pē ʻo lau kotoa e ngaahi veesi ni kotoa mālie. Ka ko e anga eni e tefitoʻi fakakaukau, ke ke hanga fakamāʻopoʻopo ki ai, pe ke kumi haʻo veesi malanga, pe ke ke hanga ʻo fakamaʻanu hake e ngaahi fakakaukau ʻoku afo taha kotoa ki ai ʻa e Saame 91. Fakamanatu atu ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa naʻa tau talanoa ai ki he ngaahi puka lalahi ʻo e fatu Saame, ʻa e puka ʻuluaki ki he puka nima. Pea ʻoku tō ʻa e Saame 91, hangē ko ʻemau meaʻi pea u laveʻi, ʻi he puka hono fā, ʻa ia ko e pupunga Saame, mei he Saame 90 ki he Saame 106. ʻA ia ʻoku nau fakamāʻopoʻopo kinautolu ki he tohi Nōmipa. ʻA ia leva ko hono fakakaukau ia ko e ngaahi Saame kotoa ko eni ʻoku faʻu nautolu ki he fakakaukau ʻo e tohi Nōmipa, ki he fakamahino ʻe he ʻIsileli, ko Sihova ʻo Moʻunga Saione. Moʻunga Saione ko ē naʻe langa ai e kolo ʻo Tēvita. Ko Sihova ia ʻo ʻIsileli. Ko e ʻOtua Yahweh, ʻAtonai ʻo ʻIsileli, ko ia ʻoku māʻolunga taha. Ko ia ʻoku ikuna lahi taha. Ko ia ʻoku powerful taha ʻi ha toe ʻotua ʻo e kakai ʻo e ngaahi fonua kaungāʻapi. ʻA Peali ʻo Pāpilone, ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, Taiana ʻo Kalisi, Seusi, pea mo e ngaahi ʻotua kehekehe ʻoku laukau ʻaki e ngaahi fonua kaungāʻapi, tala atu ʻe he ʻIsileli, ko Sihova, ʻa e Sihova ʻo Moʻunga Saione, ko ia ʻoku lahi taha. Lahi taha pea māʻolunga taha. Kapau te ke fakatokangaʻi koe haʻo malanga mo haʻo ngāue he Saame 90 ki he Saame 106, ʻoku nau nofo pē nautolu ia ʻi he fakakaukau ko ia. Hangē ko e fakatokangaʻi Saame 91, veesi 1 ki he 2, ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni. Hangē ko e fakakaukau ko ē fakatalanoa, toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻikai toe ʻi ai ha ʻElioni ia ʻi ha feituʻu, ʻi ha fonua, ko ʻElioni pē ko eni Moʻunga Saione, ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko ia ʻoku toi he toitoiʻanga, ko e foʻi veesi ʻuluaki pē ia, afotaki pē ia veesi, maʻu pē foʻi puipuituʻa ia. Ko e mahino ko e laukau ʻaki ʻe he ʻIsileli, ʻoku ʻikai ha toe ʻotua ʻe toe lahi ka ko e toitoiʻanga ʻo ʻElioni. ʻOku ne nofo ʻi he malumalu ʻo Satai. Fakamahino he ʻIsileli ia, fakatatau ki he fakakaukau e puka hono fā pe ko e tohi Nōmipa, ngaahi Saame 90 ki he Saame 106. Nofo e Saame 91. Nofo e fakakaukau ia, ʻikai toe ʻi ai ha ʻotua, pe ko e ʻotua ʻo e fonua kaungāʻapi, pe ko Peali, pe ko Taiana ʻo Pāpilone, pe ko e ngaahi ʻotua ʻoku laukau ʻaki ʻe ʻAsilia, kau maʻa Taia mo Saitonia, ngaahi ʻotua ʻo e ngaahi fonua, ʻikai ke lava ha maʻu ha toitoiʻanga ia ai, ʻoku ʻikai ke malu ha taha ia. Ko e ʻOtua pē ʻo Saione, ko e ʻOtua pē ko ʻElioni, ko ia ʻoku nofo he toitoiʻanga ko ia, ʻoku ne malu ʻi he toitoiʻanga, he malu ʻia Sātane. Kapau te toki lau hifo ai pē e ngaahi veesi ki lalo, ʻoku nau nofo kotoa, ʻa ia ko e foʻi fakapuipuituʻa pē. Pea kātoa e ngaahi veesi ʻuluaki ki he veesi 16, nau nofo kotoa pē he fakakaukau ʻo e laukau ʻaki ʻe he ʻIsileli ʻa e lahi hono ʻOtua. Sai, hā e ngaahi ʻuhinga leva ʻoku ne toe feinga ke fakamatala hifo ki lalo ki he ngaahi veesi, ʻa e ʻuhinga ʻene laukau ʻaki ʻa hono ʻOtua. Veesi 2, ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ē mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Ko e fatu taʻanga ko eni ke fakamahino ki māmani, ko eni, ko Sihova hoku hūfanga, ko ia hoku laukauʻanga. Veesi 9, he ko koe ʻEiki hoku hūfanga, tā kuo ke fili ʻa ʻElioni ko hono nofoʻanga, ʻe ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pe ʻikai ofi ha taha ki ho tēniti. Ē? Tā ko e lahi ʻa Sihova. Haʻu talanoa ki ai Saame 99. Saame 99 naʻe tautapa ki ai ʻa Mōsese mo ʻĒlone pea ne tali lotu. Ē? Pea talamai ko e pou ʻao mo e pou afi, ʻoku ne ʻafio mai ai. Mahino ko e lahi pē ʻa Sihova ʻo loto Saione, ʻa Sihova ʻo ʻIsileli, ka ʻoku ngā ʻoku aʻu mai ki he faʻahinga tangata. Ē? Talanoa ki ai he ko koe ʻoku mau hūfanga ki ai. Veesi 12, talanoa te u fataki nima koe, naʻa pākia ʻi ha maka ho vaʻe. Ē? Sio ki he fakamatala e lahi ʻa Sihova. Ko e lahi ʻa Sihova ʻElioni ʻoku aʻu mai. ʻOku ʻikai ke hangē ko e ngaahi ʻotua e kaungāʻapi ʻo tala pē hono lahi, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fuʻu connection ʻana ia, mo haʻane fetaulaki ʻana pea mo e kakai. Tuʻu pē fuʻu ʻaitoli ia, pea ʻoku ʻikai ke mahino ia kia kinautolu pe ko e hā koā haʻanau fekākunga. Ko Sihova ko eni ʻo Moʻunga Saione, ʻo Saame 91, ʻoku aʻu mai. Talanoa he veesi 12 ia, ko e kakai ʻa e ʻOtua te ne hanga ʻe Sihova fataki nima koe, naʻa pākia ho maka, ho vaʻe ʻi ha maka. Ē? Ko e ʻOtua ia ko eni, ʻoku ne aʻu mai. ʻOku ne ʻafio ʻa e taimi ʻoku faingataʻa ai. Ē, ngaahi saame lelei eni, ngaahi meʻa fakaʻeiki, saame lelei fakalotolahi ʻaki he ngaahi fatongia ʻo e ngaahi ʻapitanga mamahi. Ko e saame ko eni ʻoku mahino ʻoku aʻu, ʻafio ai Sihova ʻa e lotolotonga e faingataʻa. Talanoa e saame ko eni. Aʻu mai ki he veesi 14, ko e meʻa ʻi heʻene tuʻu kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi. ʻOtua ʻoku ʻofa. ʻOku aʻu mai, ʻoku ne fakahaofi hono kakai. ʻOku ʻikai ko e tala langilangi ia ko hono lahi mo e ngeia, hangē ʻoku kei vikiviki pē he Mosilemi ʻa ʻAlā pea mo e ngaahi ʻotua ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu ʻilo tope ʻoku aʻu fēfē mai. Ko e ʻOtua ko eni ʻa kitautolu naʻe aʻu mai. Pea mo hangē ko hoʻomou meʻa mo laveʻi. Tau aʻu ki he Fuakava Foʻou, naʻe aʻu mai ʻene ʻofa ko ia ʻo ne fakafoaki hono ʻAlo ke pekia he funga e kolosi. Ko e aʻu mai, foaki hono taʻataʻa. Ko e aʻu mai ia e ʻofa e ʻOtua ko eni ke ʻinasi ai koe pea u ʻinasi ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakavikiviki ai e ngaahi pupunga saame ko ē. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa e Saame 91 ki he lahi pea mo e ngeia ʻo Sihova ko eni. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni. ʻOku mohi e malumalu ʻo Sātai. Ka ke toki nofo ai pē fakaʻuhinga ka ʻoku nau fakakaukau kotoa pē ʻi he puka hono fā ʻo e ngaahi pupunga saame. Nau nofo kotoa pē fakaviki pea fakalangilangi ʻa e tangata ʻIsileli mo e fefine ʻIsileli. Aʻu mai kitautolu, kaungā Kalisitiane, ko ʻetau vikiviki he ʻaho ni. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fai ha vikiviki, ko e taʻataʻa pē, ko e kolosi ko Sīsū Kalaisi. He neongo ʻene lahi mo e ngeia, ʻene fakalahi mo ʻene fakangeingei ʻa e ʻOtua. Ka naʻa ne aʻu mai ki hotau lotolotonga. Naʻa ne aʻu mai ke fakamālanga hake kitautolu mei he lōmekina ko e ʻuhinga ko e angahala. Ko e ʻuhinga ʻene lahi. Ko e ʻuhinga ʻene ngeia. He naʻa ne aʻu ki he ʻaiʻanga kai ki he māʻulalo taha. Ha toki ʻOtua ia pehē, fehuʻi ʻe māmani fēfē nai fenga ʻOtua ko eni. ʻOtua pē ʻo e Kalisitiane, ʻa koe pea mo au, ta tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne aʻu ia ke sevāniti pea talamai, naʻe ʻikai ke u haʻu au ke u maʻu sevāniti. Ka ke sevāniti pē au, ko e lahi ia, pea mo e ngeia ʻa e ʻOtua ʻoku tau tui. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e mahino ʻaupito pē foʻi Saame ko eni, ala tokoni pē kiate kimoutolu. Fai hano malanga, pea fai ke poupou ia ki he ngaahi veesi kotoa pē ʻo kapau te ke malanga he kosipeli, hangē ko ʻetau tauanga maheni kotoa pē ki ai, hono fakaako ʻi maʻu pē, hono fakapoupou kitautolu heʻetau ako Tohi Tapu. Kae kehe, tau hoko mai ki heʻetau lēsoni hono ua, ko Teutalōnome vahe 26 ia, pea ko e veesi 1 ki he 11. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu, ʻoku ou tui fakapuipuituʻa e tohi Teutalōnome, ko ʻene aʻu mai ʻeni ʻa ʻene fononga ki he matāfanga ʻo Moape. Matāfanga fakahahake ia, pea tuʻu he vahaʻa ko ia ʻa e vaitafe Soatani, ko e toe pē eni ke nau aʻa atu he vaitafe Soatani ʻo hake hake ʻi Kēnani, pe ko e fonua ko eni talaʻofa, pea kuo lauta e kakai ʻIsileli. ʻE manatuʻi ko e fuʻu talu e taʻu ʻe 40 hono vilohi kinautolu he toafa, pea ko ʻenau aʻu mai ʻo tangutu ko eni heni, nau maʻu fakamāʻopoʻopo kinautolu ʻe Mōsese ʻi he ʻAlapa ʻo Moape, ka teu ke nau hū atu ki he fonua ʻo Kēnani. Kae kehe, fakaʻamu ke fokotuʻu atu e ngaahi meʻa mahuʻinga lalahi ʻe fā, ke mahuʻinga fakapuipuituʻa e tohi Teutalōnome. ʻUluaki, ko e tohi Teutalōnome, ko hono mahuʻinga, ko hono fakamanatu ʻe Mōsese e ngaahi meʻa lalahi naʻe hoko ʻi he taʻu ʻe 40 kuo hili. Ua, ko hono fakamanatu ʻe Mōsese ki he kakai e fekau ʻe 10 mo ʻene fakamamafaʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻuluaki fekau, mo ʻene fakakouna e kakai ke nau tauhi pē ki he ʻEiki ʻe tokotaha. Teu atu ke nau hū atu ki he fonua ʻo Kēnani, lahi hono ngaahi ʻotua. Manatuʻi, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻOtua ʻo Moʻunga Saione, taha pē, taha tofu pē. Teutalōnome vahe 6 pea ko e veesi 4, Shema Teutalōnome ia, tahaʻi Sihova, ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Tolu e ngaahi meʻa lalahi ʻo e tohi Teutalōnome, ʻoku pehē, ko ʻene fakamanatu kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo kinautolu. Kovinānite. Ngaahi lao ko eni naʻe foaki talu mei he tohi ʻa ʻEkisoto, Nōmipa, aʻu mai kia Levitika, aʻu mai kia Teutalōnome, ko e ngaahi lao ko ē, ko e ngaahi kovinānite, ʻoku ne fakamanatu ki he kakai ʻIsileli ʻa e mahuʻinga e ngaahi kovinānite ko eni. ʻO fakaʻosi leva e ngaahi meʻa lalahi ʻo e tohi Teutalōnome, ko hono fakanofo ʻo Sōsiua ko e fetongi ʻo Mōsese, ke taki e kakai ʻa e ʻOtua, pea pekia leva ʻa Mōsese ʻi Moape, kauvai fakahahake, vaitafe ko Soatani, hangē ko ena ʻetau fakatalanoa ki ai ʻanenai. Sai. Nofo leva e talanoa ia ʻo e ʻaho ni ia ʻi he Teutalōnome vahe 26, pea ko e veesi 1 ki he 11, ʻa ia meimei nofo e fakakaukau ko ē ki he ngaahi lao, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fakatokanga. Manatuʻi, naʻa tau fakatalanoa ʻanenai ko Teutalōnome kau ia hono toe fakamanatu mai e ngaahi lao ko ē naʻe ʻosi foaki ʻi he tohi ʻEkisoto. Kae kehe, ko Teutalōnome vahe 6 veesi 1 ki he 11, toe kau pē ia hono fakatokanga e ngaahi lao, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni. ʻA ia ko e meʻa naʻe tefito ki ai e vahe 26, ko e tuku moʻui ʻo e utu taʻu, ko e kātoanga ʻoku fai ʻe he kakai ʻIsileli ʻo aʻu mai pē ki he ngaahi ʻaho ni. Ko e kātoanga ko eni ʻoku tau pau te ke lau lelei veesi 1, veesi 2, fakahinohino ki ai ʻe Sihova ki he kakai ko eni, mou ō leva ki he fonua kuo pau leva ke mou fai ʻa e ngaahi kātoanga ko eni, ko e fakamanatu ia kiate kimoutolu. Fakamanatu ia kiate kimoutolu ʻa e ngāue mo naʻe fai mo e fakahaofi naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa kimoutolu he fuʻu taʻu ʻe 40 ko eni mei ʻIsipite, taʻu ʻe 40 ʻi toafa aʻu mai. Pea te mou fai leva e foʻi kātoanga ko eni pe ko e tuku moʻui ia ʻoku ui ko e utu taʻu. Kapau te ke lau e veesi 1, veesi 2, toʻo pē ngaahi fakahinohino, pea ka faifai, pea ke hū ki he fonua ʻa ia kuo foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua moʻo tofiʻa, pea kuo ke maʻu ai ʻo nofo ai. Veesi 2, te ke toʻo ha meʻa mei he polopolo e ngaahi fua kotoa pē ʻo e kelekele, ʻa ia te ke utu mei he fonua kuo foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Pea te ke ʻai ia ki ha kato, pea te ke ʻalu ki he potu ʻe fili ki ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ke ʻafio ai hono huafa. Ko e ngaahi fakahinohino ia. Sai, veesi 1 ia, aʻu mai leva ki he veesi 5 ki he veesi 10 fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai mo e foʻi lotu ai. Ko e ngāue, ko e fakahinohino ē, hanga ʻe toʻo ho polopolo, pea mo e fua mahuʻinga kotoa pē, mo e fua hoʻo ngoue ʻi he fonua, pea te ke ʻalu leva, ʻai ha kato, pea te ke ʻalu ki he potu kuo fili ʻe Sihova, ʻa ia ko e ngaahi ʻōlita feilaulau ia, ke fai ai hoʻo feilaulau hoʻo utu taʻu, pea te ke fai leva ia e lotu ko eni. Hangē ko e fakatalanoa aʻu ki he veesi 3, ʻave ki he taulaʻeiki, mo e ngaahi fatongia kotoa toʻo he taulaʻeiki, pea te ke fai leva e foʻi lotu. ʻA ia ko e veesi 5 ki he veesi 10, te ke hanga lau lelei ko e foʻi lotu fakahinohino ia ʻe Sihova. Ko e uho pea mo e kakano e foʻi lotu ko eni, ʻoku nofo pē talanoa ia ki he tuku, ki he tāpuaki pea mo e ʻofa, pea mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻi hono fakahaofi mai ʻa ʻIsileli, ʻi heʻenau fononga mai he fuʻu taʻu ʻe 40 ʻi he toafa. Ē? Ikuna naʻe fai he ʻOtua, naʻe ngaahi tau. Manatuʻi naʻe fononga mai ʻa ʻIsileli he toafa, naʻa nau tau mo e ngaahi matakali kehekehe. Fakahaofi mai kinautolu, naʻe ikunaʻi kinautolu ʻe Sihova. Fakahaofi mai kinautolu ʻe Sihova, ʻaki e pou afi, pea mo e pou ʻao, ko e ʻuhinga pē, ko e ʻOtua ikuna, ʻOtua lahi ʻo Moʻunga Saione, ʻa ia te tatau pē ki he Saame 91, ē? Kae kehe, meimei ko e fakakaukau ia e tohi Teutalōnome, vahe 20 veesi ʻuluaki, te u toe repeat ia, ko e foʻi talanoa ia, ko hono fakatokanga e ngaahi lao mo e founga ʻo e tuku moʻui ʻo e utu taʻu. Tuku moʻui utu taʻu, hono founga, polopolo hoʻo ngoue ʻave ki he taulaʻeiki mo hono ngaahi founga, ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai mo hono lotu. Lotu ko eni veesi 5 ki he 10 ke fai. Nofo kotoa e fakakaukau ʻi he ikuna naʻe fai ʻe Sihova. Fakalāngilangiʻi ʻa e ikuna naʻe fai ʻe Sihova kiate koe. Talu e fononga mai ʻi he fuʻu taʻu ʻe 40 ʻi he toafa. ʻA ia ko ʻetau lēsoni hono ua ē, tohi Teutalōnome, tau fononga leva ki he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, mālie ʻaupito, mālie ʻaupito e ngaahi ʻipiseli ko eni ʻa Paula ki he kakai Loma. Ke te nofo hifo ʻo lau fakalautelu meimei ke nofo e fakakaukau ko e tohi ena ʻa Paula, he ʻamanaki ke ne fononga atu ki Loma, ki he kau Kalisitiane naʻa nau nofo ʻi Loma. Pea ko e fakalotolahi eni ʻa Paula kiate kinautolu, mahuʻinga ʻaupito ʻa e nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mahuʻinga hono malangaʻi ʻa e ongoongolelei, ʻa e tuʻunga pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ʻikai ke tefito ʻi he lao. Feinga ko ena e kau kakai ko eni, kakai foki nofo he Loma, kakai nofo pē ke moʻui ʻaki e lao. Lao pē meʻa kotoa. Talamai hangē ko ʻoku link pē ia ki he nofoʻanga he moʻui ʻa e kau Fālesi mo e kau Siu ke kei nofo pē ki he ngaahi lao e Fuakava Motuʻa, hangē ko ena tau talanoa ki ai. Feinga ʻa Paula ia ke fakamahino, ko e lao kātoa, ʻio, mahuʻinga kotoa pē ia, ka ko e meʻa mahuʻinga taha, naʻe ʻosi ikuna ʻene fai ʻe Sīsū Kalaisi he funga e kolosi. Naʻe ikuna ʻe Sīsū e fai he funga e kolosi, kuo fakamāʻopoʻopo kotoa ki ai e lao kotoa pē ia, ki he ikuna naʻe fai ʻe Sīsū. Pea fakamahino ʻe Paula ki he kakai ʻo Loma, ko e ngāue naʻa ne fai. Ko e ngāue ʻamanaki ke ne talaki e ongoongolelei, ʻoku ʻikai ko haʻane ongoongolelei, pe ko haʻane kosipeli, ka ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe pekia he funga e kolosi. Ko ia ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia he tohi kapau ʻe fakatalateu e tohi ʻa Loma, ko e faʻahinga kotoa pē fakaʻamu ʻa Paula ke fakamahino ki he kakai ko eni, meimei ke tefitoʻi kaveinga ia tohi ʻa Loma. Feinga ʻa Paula ke fakamahino ki he kaungā Kalisitiane, pe ko e kau lotu ʻo Loma, ko e faʻahinga kotoa pē ʻo e tangata, ʻa e kakai Siu pea mo e Senitaile, kuo pau ke fakalelei kinautolu mo e ʻOtua, he ʻoku nau moʻulaloa tatau kotoa pē ki he angahala. ʻOku fakalelei kotoa mo e ʻOtua ʻaki ʻenau tui kia Sīsū Kalaisi. Fakamahino, fakamahuʻinga, tau moʻulaloa kotoa pē ki he angahala. ʻI he ngāue ʻa e tēvolo pea mo e angahala, ʻikai ke ngata hangē ko e fakatalanoa pea mo e lao. He ko e fatongia e lao ko ʻene fakaʻilo kitautolu ʻetau ngaahi angahala. Kae kehe, naʻe hākeakiʻi, naʻe fai e reconciliations, reconcile, pe ko e fakalelei ko ia, naʻe fai ia ʻaki ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tui ki heʻene pekia pea mo e toetuʻu. Kae kehe, Loma vahe 10 pea ko e veesi 8 ki he 13, meimei nofo leva e fakakaukau ia, ke talanoa e tangata, ke lea hono loto, lea hono ngutu, hūfanga he fakatapu, ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, huafa ʻo Sīsū Kalaisi, pea moʻui e tokotaha ko ia. Ē? Moʻui e tokotaha, hangē ko e lea ki ai veesi 9, koeʻuhi kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu, ko e ʻEiki ʻa Sīsū. Pea ke tui ʻaki ho loto, kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua mei he pekia, ʻe fakamoʻui koe. Ē, hangē ko e hiva, there's a power in the name of Jesus. Meʻa naʻe fakamahino ʻe Paula ki he kakai Loma, ko e ivi mo e mālohi e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ivi ai. Kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu, ko e ʻEiki ʻa Sīsū, pea tui ʻaki ho loto, kuo fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he pekia, ʻe fakamoʻui koe. Hoko hifo ki he veesi 10, he ʻoku fai ʻa e tui ʻaki ʻa e loto ke maʻu e fakatonuhia, ka ʻoku fai ʻaki e fakahā ʻaki ʻa e ngutu ke maʻu e fakamoʻui. Fai ʻaki e tui e loto, fai ʻaki e fakahā e ngutu, hūfanga he fakatapu, ʻa e fakamoʻui, he ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Ē? Veesi 11 ʻoku pehē ʻe he tohi, ʻilonga pē ʻa ia ʻoku tui kiate ia, ʻe ʻikai fakamaaʻi ia. Talanoa ia ʻAisea vahe 28 pea ko e veesi 16. Ē? Veesi 12, he ʻoku ʻikai ha faikehekehe ʻi he Siu mo e Kalisi, he ʻoku taha ai pē ʻa e ʻEiki kotoa pē, pea mohu meʻa maʻa e kakai kotoa pē ʻoku tautapa kiate ia. Pea fakaʻosi leva veesi 13, he ʻilonga ʻa ia ʻoku tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe fakamoʻui. Huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālie ʻaupito kiʻi veesi nounou ko eni, veesi 8 ki he 13, ka ʻoku uho pea mohu ia ngaahi fekau. Manatuʻi, ko hono fekau tatau kotoa pē ia mo e tohi Loma, tohi ki he kakai Loma, ʻa e fakamahino ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, moʻulaloa e tangata ki he angahala kae tālunga mo e huafa mo e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai ko ia ʻoku tui ki ai, tui ʻaki e loto, fakahā ʻaki hotau ngaahi ngutu, hūfanga he fakatapu, ʻe fakamoʻui kitautolu. Tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Meʻa eni ʻe fakamahino ʻe Paula ki he kakai Loma. Pea tatau pē kitautolu ki hono malangaʻi. There is a power in the name of Jesus. Ko e huafa ʻo Sīsū ko e huafa ikuna. Huafa ia te tau faitoʻo tuli tēvolo, faitoʻo mahaki, huafa ia te tau lavameʻa, fai haʻatau ngaahi ako, ngāue, pea naʻa mo e huafa ko ia, ko ia ʻe tohi ai hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Hangē ʻoku lea ki ai e punake. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, Sīsū kapau maʻu koe, ko e maʻu kotoa ia e ngaahi meʻa ʻoku ʻuna loto ki he māmani ko eni. Kae meʻa tēpū pea fungani hake, ko ʻeku maʻu koe Sīsū, ʻoku fakapapauʻi kuo tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻIkai ke ko e ʻata ia, pea mo e fakakaukau ia ʻa Loma vahe 10, pea ko e veesi 8 ki he 13, tokoni pē ia kiate kitautolu. Manatuʻi, huafa ikuna, ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko mai leva ki heʻetau lēsoni fakaʻosi, Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke, pea ko e vahe 4, veesi 1 ki he 13. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Luke, vahe 4, pea ko e veesi 1 ki he 13. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau ʻosi toutou talanoa pē ʻi he puipuituʻa ʻa Luke, manatuʻi ko Luke, nofo pē ʻa Luke ke fakamamafa, ʻa e hoko mai, Kalisitolosia, hoko mai ʻa Sīsū, maʻa e angahala. ʻIkai ke ngata ki he loto fale ʻo e Siu, ʻe lave ai e angahala mo kitautolu kotoa pē. Mahuʻinga ʻaupito e kiʻi veesi ko eni ʻa e vahe 4, ʻoku ou tui au ke meaʻi, ko e talanoa ia ʻa hono ʻahiʻahiʻi ʻe tēvolo ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui au ʻoku maheni ʻetau alāanga pē mo e veesi ko eni, hili eni hono papitaiso ʻe Sione Papitaiso ʻa Sīsū ʻi toafa he vaitafe Soatani. Kamata eni ʻene ngāue, hono ʻave ia ʻe he tēvolo. Fai hono tesiʻi, pea fai hono siviʻi ko eni. Teʻeki ke hoko atu ʻa Sīsū ia ke fetaulaki pea mo ʻene misiona ʻi māmani, naʻa ʻuluaki fetāʻaki ʻa Sētane mo Sātai. Fakamahino ʻe Sīsū ki he tēvolo, ko au, ko hoku ʻOtua. Pea te ke kei nofo pē ʻi hoku vaʻe, te ke nofo pē ʻi he kele toʻukupu kelekele ʻo Sihova, he kei ʻOtua pē ʻa Sihova. ʻAki ʻa e ngaahi fakatanga pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ko eni naʻe fai ʻe he tēvolo. ʻIkai ke tau fononga hifo pē he ngaahi veesi, ʻoku ou tui ʻoku alāanga maheni kotoa pē mo kitautolu e veesi. Veesi 1, pea naʻe foki mai ʻa Sīsū, manatuʻi ko Luke vahe 4 veesi 1 ki he 13, ʻoku toe talanoa pē ʻa Mātiu vahe 4 veesi 1 ki he 11, pea mo Maʻake vahe 1 veesi 12 ki he 13. Veesi 1, pea naʻe foki mai ʻa Sīsū mei Soatani kuo fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe tākiekina fano ia ʻi he toafa ʻi he mālohi ʻo e Laumālie. Hangē ko e fakatalanoa ko e hili eni e papitaiso ʻo Sīsū. Ongo mai ai e leʻo ko e ʻAlo pele ena ʻoku ou hōifua ki ai, ko ia ʻoku ou fili. Ko e kamata eni e misiona ʻa Sīsū, ko hono ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo. Pea hoko mai ki he veesi 2. Pea ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo ʻi he ʻaho ʻe 40. Pea ko e ngaahi ʻaho ko ia naʻe ʻikai te ne kai ha meʻa. Pea hili ia naʻa ne hālofia. Tau fakatokangaʻi. ʻAho eni ʻe 40. Talamai naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane maʻu meʻatokoni. Pea naʻa ne hālofia. Fakatokangaʻi e ʻoho ʻa e tēvolo. ʻOho ʻa e tēvolo he taimi ʻoku tau ʻaukai ai. Taimi ʻoku tau nofo ai pea mo e ʻEiki. Taimi ʻoku tau lotu ai pea tau feohi mo e ʻEiki. Ko ʻetau ofi ange taimi ʻoku ʻoho ai. Taimi ʻoku fai ai fakaanga ʻa e tēvolo. Talamai ʻoku siʻi vaivai ai e sino ʻo Sīsū. ʻA ia pē ko hono sino fakakakano ia naʻa ne tui. Neongo ko e tangata kakato, pea ko e ʻOtua kakato. Neongo e taimi ʻoku hangē ʻoku ongoʻi ʻoku tau tukuhāusia, taimi ʻoku tau lōmekina, taimi ʻoku tau ongoʻi faingataʻaʻia, pea tau, talamai naʻe hālofia ʻa Sīsū, meʻa ke foʻi, ko e situation ia pe ko e context ia ʻo Sīsū, naʻe fai ai hono ʻahiʻahi. Pea ko e lolotonga ko eni siʻi tau hālofia ʻa Sīsū, tau fakatātā mai pē kia kitautolu, haʻatau tukuhāusia, tau lōmekina, tau fiekaia, ko e taimi ʻoku ʻoho ai ʻa e fili. Ko e taimi ʻoku ʻoho ai e fili. Tau fakatokangaʻi maʻu pē, tau faʻa talanoaʻi maʻu pē foʻi malanga, malanga maʻu pē heni. Tau nofo pē tautolu ʻo talanoa he ngaahi ʻahiʻahi, ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa talanoa he taimi ni, neongo tau faʻa malanga pē, tau faʻa miss pē maʻu pē ʻa e foʻi context mo e tūkunga e tangata naʻe fakahoko ai ʻe he tēvolo ʻene ʻahiʻahi. Nofo pē tēvolo ia ʻo lamalama e taimi ʻoku ke faingataʻaʻia ai, ko e taimi ia ʻe toki hū mai ai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu e tēvolo ke hū mai ha taimi ʻoku ke fiti ai. ʻA ia ko e taimi ʻoku tau fiti ai, taimi ʻoku tau feohi ai, tau lotu mo tau nofo ki he ʻEiki, ʻikai. ʻIkai ke mamaʻo e tēvolo ia, ko e ʻuhinga he ʻikai te ne lavaʻi ia koe. Ko e taimi ko ē ʻoku tau vaivai fakalaumālie, taimi ko ē ʻoku tau holoholo ai ʻetau moʻui, ʻetau feohi, ko e fakatatau ia, pe ko e taipe ia e hālofia, ko e taimi ʻoku ʻoho ai ʻa e fili. Ē, tau fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Hoko mai ki he veesi 3 mo e veesi 4, pea pehē ʻe he tēvolo kiate ia, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fekau ki he foʻi maka ni ke hoko ko e foʻi mā. Pea tali ʻe Sīsū kiate ia ʻo pehē, Kuo tohi, ʻoku ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē. ʻE fakatokangaʻi ange te lau e veesi 1 ki he veesi 13, ʻoku ʻi ai e foʻi ʻahiʻahi lalahi ʻe tolu naʻe fai ʻe he tēvolo, naʻa ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa Sīsū. Pea ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko ia, ko e tōʻanga pē ia kitautolu haʻa tangata ʻi māmani ko eni. ʻE fakatokangaʻi ange, ʻuluaki, flesh, ko e meʻakai. Ē, ko e meʻakai ko e flesh, ko e fakatātā ia ki heʻetau kakano. ʻIkai ke ngata pē hotau uʻa, ʻetau holi, hotau loto, ʻetau sino, hotau ʻatamai. Ē, ko e flesh ia, ko e holi hotau matelie. Talaange, toʻo e foʻi maka ko eni ke liliu e foʻi mā. ʻUhinga ko e fakataipe ia fiekaia ia. Talaange ʻe Sīsū, kuo tohi, ʻoku ʻikai ke moʻui ʻa e tangata he mā pē, ka he ngaahi folofola ʻoku talanoa ki ai Mātiu vahe 4, ngaahi folofola ʻoku ʻalu atu pea mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Tō ai, ʻuluaki ʻahiʻahi ia, ʻahiʻahi e flesh, tali ʻaki pē ʻe Sīsū ʻikai ke moʻui ʻa e tangata ia he mā pē, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui ai e tangata. Ko e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai, tau fiekaia pea ʻoho e tēvolo, talaange ki ai, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata, hanga ʻo fai e ngaahi ʻaukai, e ngaahi pole kotoa pē, fakamahino hotau kakano, ʻoku ʻikai ke moʻui ʻa e tangata he mā pē, ka ʻi he ngaahi folofola ia ʻoku ʻalu atu mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Ko e solution ia ke tali ʻaki ʻa e fehuʻi mo e ʻahiʻahi ko eni. ʻUluaki ia. Tau hoko ki he ʻahiʻahi fika ua. Talamai he veesi 5 ki he veesi 8 pē, pea naʻa ne ʻohake ki he potu māʻolunga ʻo ne fakaʻaliʻali e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, ʻi he kemo pē taha. Ē, veesi 6, talamai te u foaki kiate koe e pule ʻo e ngaahi meʻa kotoa mo hono nāunau, tuku atu kiate koe pea ʻilonga ʻa e taha ʻoku ou loto ki ai, ʻoku ou foaki ai. Veesi 7, kapau te ke punou ʻo lotu kiate au, ē, ko e fakamatala kotoa eni e ngaahi ngeia kotoa pē. Ē, ngeia ka pē tama, kapau te ke punou ʻo lotu pē kiate au, ē, te u foaki kātoa e ngaahi meʻa ko eni. Ko e ʻahiʻahi fika ua eni. ʻAhiʻahi fika ua eni pe ko e wealth, koloa pe ko e tuʻumālie. Ē, tali ʻa Sīsū, kuo tohi, te ke lotu ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, pea ko ia tokotaha pē te ke ʻotua ʻaki. Ē, fakatokangaʻi ange. ʻAhiʻahi ʻuluaki, flesh. ʻAhiʻahi ua, ko e wealth. Fakamatala e meʻa ʻi māmani ko eni mo hono koloa pea mo e paʻanga pea ʻikai. Talaange ʻe Sīsū ia, ʻikai ko ia ʻe fai ki ai e lotu. Te ke lotu ki he ʻEiki ko ho ʻOtua. Ko e solution ia. Answer ia ki he question pea mo e ngāue ko eni fai he tēvolo. Hoko mai leva ki he ʻahiʻahi hono tolu, te ke toki laulau hifo pē ngaahi veesi kotoa pē, pea talamai naʻa ne ʻave ia he veesi 9 ki Selusalema, fokotuʻu he tuʻahivi. Ē, ʻa ia ko e ʻolunga ia, ʻolunga pea ne talaange te u takinima koe pea te u puna ki lalo. Ē, ʻoku ou hanga pē ʻo summarize atu pē ka ke toki laulau e ngaahi veesi ʻo talamai, te nau takinima koe hangē naʻe talanoa ki ai e Saame 91 veesi 12. Pau te ke puna ki lalo, ē, he ʻikai ke, ʻe kouna pē koe hoʻo kau ʻāngelo. ʻIkai ke, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, hopo ki lalo mei heni. Hopo ki lalo, puna ki lalo, hūfanga he fakatapu. Ē, ko e fakakaukau, he ki lalo hake pē koe ia ʻe he kau ʻāngelo, he ʻoku ʻi ai hoʻo kau ʻāngelo, ʻi ai hoʻo kau sevāniti. Pea tali ʻe Sīsū he veesi 12, kuo folofola, ʻe ʻikai te ke ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua. ʻA ia ko e ʻahiʻahi hono tolu, ko e pride. Ē, ko e langilangi mo e ngeia, ʻi ai ʻete kau sevāniti, ʻi ai ʻete kau ʻāngelo. Ē, ʻi ai mo e, ʻa ia ke tala hono honour, ko e pride. Ē, meʻa naʻe ʻahiʻahiʻi ʻaki he hono tolu, fakaʻosi he tēvolo ʻa Sīsū, ko e pride. Pea ko e hā e tali ʻa Sīsū, pea tali ʻa Sīsū ki ai, kuo folofola, ʻe ʻikai te ke ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua. ʻE ʻikai. ʻAhiʻahiʻi ʻaki e flesh, talaange ʻikai, ʻikai, ʻikai ke moʻui e tangata he mā pē. ʻAhiʻahiʻi ʻaki ʻa e wealth, talaange ʻikai, ʻikai ko ia ʻe fai e lotu ki ai, pe punou ki ai e tangata. Nē? Pe punou ki ai e lotu, te ke lotu ki ho ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fai ki ai e lotu. ʻAhiʻahiʻi fakaʻosi ʻaki e pride mo e mafai, talaange ʻikai. Sētane, he ʻikai te ke ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua. Fakamahino kia Sētane, ʻikai. Meʻa kotoa ko eni, te nau punou kotoa pē ki he ʻEiki ko e ʻOtua, ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Hoko mai leva ki he veesi fakaʻosi pea talamai pea fakaʻosi ʻe he tēvolo e ʻahiʻahi kotoa pē, pea ne ʻalu meiate ia ʻo tali faingamālie. ʻE fakatokangaʻi ange ki he veesi, talamai naʻa ne ʻalu ʻo tali faingamālie. ʻA ia ko e taimi pē ʻoku foʻi ai e tēvolo he fetakai mo kita heʻete ngāue ʻi māmani, ʻoua naʻa ke fakakaukau ʻalu ʻaupito, ʻe ʻalu pē ʻo talitali faingamālie. Faingamālie fakakū, taimi ko ē te ke hālofia ai, taimi ko ē te hoholo hifo ai, taimi ko ē te ke ʻikai ke te lau ai e folofola, mo ke hangē te ke momoko hifo he ngāue ʻa e ʻEiki, mo nofo ki he ʻEiki ko Sīsū, ʻoho e tēvolo, fai e foʻi sivi, he meʻa ʻe tolu tatau pē. Ē? Kae kehe, ko ʻene ʻosi e kiʻi foʻi veesi pea ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, tau fakamanatuʻi ʻa e ʻuluaki, ko e context pea mo e ʻoho ʻa e fili, ʻuluaki ʻoku ʻohofi kitautolu he taimi ʻoku tau hālofia, fakalaumālie, fakasino, fakaʻatamai, ko e taimi vaivai hotau ʻoho e fili. Pea mo e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko eni, naʻe ʻohofi ʻaki pē ʻahiʻahi ʻa Sīsū, ko hotau tōʻonga pē ia. ʻUluaki, flesh, ko hotau kakano. Ua, ko hotau wealth, ko e tuʻumālie, paʻanga, tō pē fakaʻaho pē tangata ai, ngāue ʻoku tau fai, ko hono fakaʻosi pride, langilangi, ngeia, tuʻunga, lakanga, ngaahi meʻa ʻoku fepakipaki, mapakipaki e nofo e fāmili, siasi, ʻuhinga ko e hā, pride. Kae kehe, meʻa lalahi ko eni kātoa, nau nofo kotoa pē ia, ʻo tau tōʻonga pē ʻa e tangata. Ka te fakafetaʻi, naʻe ikunaʻi kinautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi toafa. Pea moloki ai ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e ʻulu e ngata ʻi toafa. Pea ʻikai ke toe ikuna ʻe he tēvolo. Aʻu ai pē ki he funga e kolosi, ne vaipalo ai pē tēvolo. Ē? Ne vaipalo ai pē tēvolo ko e ʻuhinga, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku kaungā ikuna mo kitautolu. Saame 91, lahi pea mo ikuna e ʻOtua. Aʻu mai ki Teutalōnome 26, ikuna, lotu fakamanatu e utu hitu taʻu ko e ʻuhinga ko e ikuna ʻa Sīsū. Aʻu mai ki he tohi ʻa Loma, mahino ko e huafa ʻa Sīsū, ko e huafa ikuna. Ē? Fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ko eni ʻia Luke vahe 4 veesi 1 ki he 13, ikuna ʻe Sīsū e toafa. ʻA ia ko e meimei ko e fakamāʻopoʻopo kotoa ia ʻo e foʻi lēsoni ʻe fā. ʻOku nau fakamāʻopoʻopo Saame 91, Teutalōnome 26, Loma vahe 10, Luke vahe 4, ki he huafa ikuna ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ne ikuna e tēvolo, ikuna ʻa ʻIsileli, ikuna ʻa ʻIsipite mo e tau naʻe fononga mai, ikuna ʻa ʻetau ngaahi moʻui kotoa pē tohi ʻa Loma. Fiemaʻu ke fakamahino kitautolu, ʻikai ko e lao, ʻoku ʻikai ko e poto mo e ngaahi ngāue mo e mafai ʻo e māmani, ʻoku ke ne hanga ʻo ikunaʻi ʻetau moʻui, ko e huafa ʻo Sīsū, lea ʻaki. Lea ʻaki ho ngutu, hūfanga he fakatapu, tui ʻaki ho loto, fakamoʻui koe ia. ʻOsi tohi ho hingoa ko ia. He ko e hā e ʻuhinga, ko Sīsū ē ko ia naʻe ʻosi ikunaʻi e tēvolo, ikunaʻi toafa, ikunaʻi funga e kolosi, pea te ne ikunaʻi ʻi hono aʻu ki he ngataʻanga e moʻui. He ko Sīsū, ko e huafa ikuna ia. Ē, ko Sīsū, ko e huafa ikuna fakaleveleva ia ʻe māmani. Talamai fanongo ki ai e tēvolo, pea tō tetetete mo ilifia. He ko e huafa ia ʻo Sīsū ʻoku tau tui ki ai, ko e huafa ikuna. Kae kehe ko e tui ko ʻene fakamāʻopoʻopo kotoa ia e foʻi lēsoni ʻe fā, te toe lava pē ʻo replay pē ʻetau vitiō, ke toe fanongo pē, te lava pē ʻo tokoni kiate kitautolu kotoa pē, kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi, hangē ko e faʻa talanoa, post mai ha comment below ʻi heʻetau ngaahi vitiō, ha fehuʻi, ha ngaahi meʻa ke tālafili, fokotuʻu mai pē ia he ngaahi fehuʻi, he ngaahi vitiō kotoa pē, ke tau hoko atu leva ke tau ako Tohi Tapu hoko ke tau talanoa, address e ngaahi fehuʻi ko ia, pea hoko atu ʻetau fakamaama e ngaahi folofola, e ngaahi Sāpate ko ia. Kae kehe, fakatauange kotoa pē ʻoku ʻaonga atu, pea aʻu lelei atu ʻetau polokalama he ʻaho ni, e ngaahi folofola mālie ʻaupito, e ngaahi folofola. Hangē ko e fakatalanoa ki ai, kapau te ke toki malanga ai pē koe he kosipeli, ʻuni kotoa mai e Saame, Fuakava Motuʻa mo e ʻIpiseli, ke nau fakamaama kotoa ʻa e huafa ikuna ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau tui, ʻikai ke ngata ko ʻetau ako Tohi Tapu, ka tau ongoʻi ʻetau fiefia, tau ongoʻi ʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻetau monūʻia ʻetau tupu hake ha fonua ʻi Tonga, tau tupu hake ha fāmili lotu Kalisitiane, ʻa e lotu ʻoku moʻoni, ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Ē, ʻOtua ikuna, ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. He ʻikai ke ngata ai, ʻikai ko e ʻuhinga pē ʻa e ʻOtua ko eni mo Sīsū ē ko e ʻuhinga ko ʻetau moʻui he māmani, pride, flesh, pea mo e honor, pea mo e ngaahi wealth ʻo e māmani ko eni. Ko e ʻuhinga ʻene lahi mo ʻene ngeia, ko e ʻuhinga ke tohi ai hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ke ʻuhinga he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e ʻuhinga ko e huafa ia ʻo Sīsū. Pea fakatauange ʻe aʻu lelei atu pē ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Te mou kau foʻou mai, mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū. Kae ʻumaʻā foki ʻetau Facebook, ʻoku ʻi ai e ngaahi follow up pe like, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi daily devotion, ʻoku ʻi ai e ngaahi gospel music, tokoni pē ia kiate kitautolu. Fakalotolahi kitautolu he fononga pilikimi ʻoku tau fai. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina kimautolu kotoa pē, kinautolu meʻa mai he ope, pea mo e folofola ʻoku mau fanongoa ki ai, ʻa kinautolu ʻamanaki ke nau malangaʻi ʻa e folofola ni, fai ha vahevahe, kau pakipaki he ngaahi talanoa, mo kimautolu pē mālie pē mau fanongo ki hoʻo folofola. Mau fanongo ki he māmani, fakaʻuke tau ʻoku hoko he māmani he ngaahi ʻaho ni. Meʻa pē kuo fonu mautolu, mau foki ki he folofola. ʻOua te fakamoleki homau taimi he ngaahi maumau taimi ʻi he flesh, pea mo e wealth, pea mo e pride ʻo e māmani ko eni. Fakamoleki pē homau taimi ke mau nofo ki he huafa ikuna ʻa Sīsū. He ko e ikuna ko ē te mau ikuna ʻaki ʻa māmani, pea te mau ikuna ʻaki ʻa langi, mau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuekina e polokalama fakauike ako Tohi Tapu ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū. Tāpuekina kinautolu kotoa pē faʻa meʻa mai he ope, kinautolu kau foʻou mai. Tāpuekina kimautolu he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui ia. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.